І ono, що є все наше, і що є все у нас, і що чому око Бога чувати і пам'ятати крос вікове і завікове. Навіть нам долази наслід і згодного кового дружба, жупа под край і скорбета. Основами 2011 годин, от 2003, друга готувала в Москві, 1928, коорганізована група. От 2011 дружба се і устабілило межу культурно-умітничним дружбінам. Од тада і данас, свакій године, праве по 20-так наступа у собственој режи і годишње і имају две манифестације, веќе фолклора у другу месецу и турбецко подвесту веќе у месецу децени и просинцу. Друштво промиће културу и обичаје овога краја. Председник друштва је Мато Марјанович. Уживајмо сада Thank you.